doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you, and maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we will both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine, the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you, and maybe I'll drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you, dive into you, dive into you, dive into you, dive into you. Yeah, I'm gonna dive into you. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna dive into you, and maybe I'll try. What can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you, dive into you, dive into you, dive into you, dive into you. And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, it feels so nice. We time, you I know how to make me feel right. I can't help how this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes. Sweet talk. You need to say let's convey. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Yeah, sweet concussion. Oh, you miss my touching. Good girl. Show me something, give me more than one thing. I need more than less than I do. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, it feels so nice. I can't help how got this sweet
Another broken plate, another called off date. We never seem to get it right. Another heart attack, words that we can't take back. We are the reason opposites attract. Once you slam the door on the second floor, I regret it all. When I think it through, I can't help the way I feel for you. You make me lose my mind like all the time. It still feels right. Stuck in an endless fight like every night. It still feels right. Even the words can sting. I wanna change a thing, 'cause without you everything means nothing. Aí, galera, tudo bem com vocês? Então, ontem eu gravei um pouquinho da minha rotina aqui, né? E aí não consegui postar pra vocês porque não deu tempo de eu terminar de gravar o vídeo. Mas eu vou deixar ele rolando aqui, né? Eu mostrei a mina fazendo minha unha, que eu fiz minhas unhas ontem, olha que lindos. Retoquei elas de novo, né? Ficou assim. Não terminei de gravar pra vocês lá porque eu tive que sair. E aí eu não consegui... não consegui terminar. Aí hoje é o quê? Hoje é segunda, né? Segundou. E hoje eu vou fazer... Hoje eu não vou fazer nada praticamente. Acabei de chegar do serviço, eu tô cansada, mas tudo. Eu vou só lavar a máquina. Porque a minha máquina, coitada, tá pedindo pra ser lavada já, tadinha. Tá pedindo pra ser lavada. Ela tem uma luzinha, ela fica acendendo. Essa luz tá acendendo faz tempo. Serviço pra arrumar numa casa sempre tem. Não tem jeito. Olha isso aqui. A pia com vasilha. A outra que ela coloca num cadastro. Não ligada. Tá assim. Acender a luz aqui, tá escuro. Aí eu vou lavar. Porque tá cheio de sapato aqui ainda. Então tem que tirar esse sapato. Botei sapato pra lavar ontem, ó. Boto na máquina. E aí eu vou lavar ela, porque ela fica acendendo essa luzinha aqui, tá vendo? Alerta para limpeza periódica. E ela acende essa luz. Então hoje eu vou dar uma lavada nela e eu vou mostrar aqui pra vocês. Então é isso e bora pro vídeo. Aí ó, a máquina tá... Olha a cor dessa máquina, gente. E a minha, isso aqui é de plástico. E esse plástico aqui, ele fica desse jeito, ó, encarunchado, tá vendo? Tudo encarunchado. Toda suja. Agora eu vou dar uma limpada nela aqui pra ver se... Aqui dentro, ó. Nesse compartimento. Ó, tá cheio de sujeirinha. Eu já vou tirar ele aqui. A gente tira aqui também, ó. Esse aqui também sai. Isso aqui é uma luta pra tirar. Vou tentar tirar ele aqui, peraí. Pronto, já dei uma esfregada nela ali dentro, ó. Tá vendo? Já ficou limpinho. Já dei umas esfregadinhas por ali também. Agora eu vou deixar ela bater. Como que eu faço? Coloco no último aqui. No último nível de água. E coloco no branco. Brancos encardidos muito sujo. E aí eu vou e ligo. Tá vendo? E eu deixo o processo normal. Vai ficar nesse molho longo, nesse molho curto. Vai fazer todo esse processo. Tá vendo que a luzinha fica acesa? A luzinha acende, ó. Indicando que tava suja. Agora eu vou deixar fazer todo o processo. Enquanto isso eu vou lavar essas partezinhas aqui. All this time, I've been feeling hopeless till you came around, came around. All this time, you're the only reason I'm not chasing highs, chasing highs. What is love? Lately I've been wondering just what is love, what is love? I don't know, no one ever showed me. I've been on my own for too long. But if you hold me now, let me into your heart. Maybe I can start to love again and tend to my scars. Can you show me how? Can you love me with all you've got? 'Cause I'm coming alive. I just wanna come alive.
ela, já lavei as pecinhas. Aí tanto fica branquinho, gente. Isso é outra vida. Ó. Agora tem um sujinho, porque esse bichinho eu não consigo tirar esse trem. Você não tá entendendo? Nunca que eu consigo tirar esse trenzinho aqui. Aí ficou assim. E aqui, ó, ficou assim. Tá o sabão em pó deixa tipo uma crosta, tá vendo? Aí eu deixei tipo com um pouquinho de molho aqui de que boa ainda. E quando terminar ali a máquina, eu vou aqui mais estragadinha. A máquina aqui pra você ver. Tá vendo, ó? O caruncho sai todinho. Aqui. Aí tá fazendo o processo da normal ali, ó. Tá cheio e tal. Mas eu fico impressionada. Olha o tanto fica limpinho. Tá vendo? Ó, onde não bate aqui boa, ó. Tá vendo como é que fica ainda encaruchado? Bater mais um pouquinho de que boa aqui, isso aqui sai. Agora eu vou deixar ela fazer o processo normal e depois eu vou mostrar pra vocês. Que eu ainda vou limpar ela do lado de fora, mas eu vou limpar ela só quando ela estiver desligada. Porque eu morro de medo de levar um choque. Aí depois eu vou limpar ela por aqui, ó. Tudinho. Mas por enquanto ela vai fazer o processo dela normal aí. Aí quando tiver prontinha eu vou mostrar aqui pra vocês. Aí, gente, o que eu jogo nela é que boa. Não sei se eu falei, mas eu boto que boa nessas partezinhas escuras onde tá encarunchado. E eu coloco ela pra bater com que boa e detergente. E pronto. Ela vai ficar limpíssima. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how rewind, when we rewind, feels so nice. We time, you I know how to make me feel right. Agora temos uma máquina limpinha, olha isso. Olha. Só nesses pedacinhos aqui, tá vendo? Que ainda ficou manchadinho ainda um pouco nessas beiradinhas. Mas tá ótimo. Ó, o bichinho também ficou limpinho, ó. Aqui dentro, só lá no fundo também que ficou um pouquinho sujo. Não dei conta de limpar tudo lá, olha isso. Ficou um pouquinho sujo lá dentro. Mas tá ótimo. Compartimento de sabão, ó. Limpinho, tô botando uma pecinha daqui. Ai, meu Deus amado. Tá vendo? Limpíssimo. Ó, uma nova máquina, hein? Aqui, vamos baixar o vidro. Tá vendo? Ficou muito bom, né? E é isso aí. Essa aqui foi minha tarefa da noite. A limpeza dessa máquina, nossa, do trabalho. Do trabalho tá muito encardida. Faz muito tempo que eu não limpo ela. E ela ainda ficou com as manchinhas ainda ali, ó. Que ainda vou tentar tirar essas manchinhas depois. Mas vai ficar pra outro dia. Mas é isso aí. E ela ficou assim. Limpíssima.